Sasa gaki gwacha gwetendeka nsa iga riko korosia rikere tominyoke to rusa rusia amato aya. Naye ngokwanera, nkware koro egari rero mapema egocha roro oburuge rikairo togende. Ninyigwete inche ogokwanera. Naki bono ore iga rero? Inki ekebe? Aye torochi bokong'u ase bwe. Okay. Inche nkwa- nkwabwate eshida. Inki ekebe? Ogontebia ndosie rikairo, obosie marogoba obwerete, sukari teiyo, inki gwatete ndosie? Bono gaki mbono togochaka bono ekero botaiyo ngosuka ngogwantebetie, minyoke nsabe obosie bono kera egento. Igo intwe tokomenyera ogosaba. Gose ebinto na ebia efamiri bono toko makumba nabo bagotoereria, twakora ki? Makumba tokonya gosaba naende nere togokorera egasi, otoe oboribu bobere, mbori gotoikia nonya na omotienyi gati, igo oroche mbuya tomenyete. Bono, omanyete egento ekenene ense eye na obogima, nchara ntokorara nimanyete aro, ki tore nka iga. Naende, ebinto mbichenchi. Igo bono aye bokong'u mbuya ase ore rigicha okoragera, osabe oegwe, oboke, osabe, omokorere obosomba. Inye bono kwarusia amang'ana aya gaki gesare. Inche nintagete gogotebia iga, mang'ana aya ogosaba nsinyire, yokonya koenda komosaba. Ere egasi yaye nogotoa chiribubere, nchiri gotoikia nonya nomotienyi gati osoro. Obwo tari bogima totakeire komenya. Na intwe na bono aye omosacha omoneene, oroche obogima bwa ogosaba nabwo obuya? Inche inche omanyete tindi korora mono ng'a nogosaba otakore emechie ende togochi gosaba, ebinto ninka bire naende nonye intwe yare gotoka na egento tobwate iga iga naende atagete tari ng'a nogosaba ogosaberera noko tokosa togosanga. Ase oronto otore abasomba iga iga ndoche. Gesare esiti enene neri boronge. Bokong'u aye toraborora, inche ndete ngotebie iga, ogende mpaka mwa Makumba, okwane nere, toegwe emonga yaito, tari oboke kera rituko ogontebia ng'a toende gotora echae, ase togotora nkwango, gwaito ngai, emonga yaito nereri naintwe tokore ebinto biaito. Gesare aye koreng'ana buna okorigereria amang'ana, gosanga gwaito. Ase onsi pi iga ngose nkoigwa. Ase onsi pi ngwaito, gwaito specific inche naye ng'ai. Bono bono iga toratware efamiri togochaka gotebani ng'a iga ngwaito. Amang'ana ya efamiri etaraika bono gose ebinto bikwebanga ng'ora ng'ora totachake kominyokani ng'a ne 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 Aye emegondo. osoro, nkogenda ore okwane na makumba atorokie ase emonga yaito eikerete totore echae yaito, gose naki otagete? Sawa, onye nere esida aye. Nkomorigia inde mokwanere nonya ngochia mambia tayari Tiga gontebia igoro ya mambia, ntagete ogende bono iga okwane na makumba, ntori basomba iga iga, ntotakeire twetenenere. Rora ase tomenyete gose oro, ango twakorire ebinto biaito twachire motwe, onye ndiri tobwate etitle deed yaito. Bono etitle deed nere erache echenchie enyomba egokegete gose. Imoka aye buna ore iga bono iga, genda gamba na makumba. ondetere richibu. Sawa naigure. Aye tang'ana mogondo bono ngochi Tindi sawa. kogenda mogondo naye nganyete nonde iga iga ngoganyete ondetere richibu. Mogondo toiyo ngochia. Wah. Unless kwang'orokirie ase go rimonga yaito ere, ng'ende ororo. Ekemambia ekemambia orase gosareria omonto rituko, ebinto buna ebi ntogokwana nonye ngochia marogoba. Yaya genda bono iga aye ndetere richibu, mogondo tindi gochia. Sawa. Ngochande bono. Aya, nakoganyire. Ah, Osoro, tochiete mogondo rero? Ai, yaya tinchieti tata, chimbabaru ching'itete bobe, naagete riboba gete matari igoro, mpaka nabo nkobwata omotwe iga naigwa bororo. Egasi ero nobuete, na esimba ore. Ah bono nki torakore rende, reka toake egasi alafu, ntagete korigia omoeto iga, tirimboke maate ndabeke ndatege chinko chire aria chinsiaga ime chiasarirwe bobe. Naende igo chinko chiachire maate mogondo? Eh, rigia bono aye eh. Abanto mbare tata ntagete goshughulikera timanyeti naki ngokora. Nki eke gose? Oroche makumba. Endugu yao? Eh. Oo. Omanyete ngokorera egasi eye to ntwateraneti, ngokora rundu rundu iga, bono ntagete ndore gose nachia kore kwerende, torokani iga tata nari omonto ekero ogokora ngokora egasi, onye nechae Akworokia ngotora. akworokia aganto ka agasinini iga, ase ogokora egasi yago na nonyora obobesa bwao kwamanya ng'ai okoira gochia. Exactly, nare omanyete, ngotora echae. Amang'ana aria na etundubari inche nabo ngokorera bono ase omoshahara. Tori korora kende? Akong'a tu, akong'a tu buna chi chiegasi buna omofanyakazi. Bono aye genda rora amakumba, na endugu yago omanyete mokwanga koigwana. Mokwane kwanere iga buya iga, gose na omokungu bono ogotomire? Aye yaya inche omokungu antome, lakini rende omokungu nonye nere twakwanete nabo nabo aroche ng'a eki naki keratokonye, tari ng'a nere omokungu ontoma lakini ntoigwanete. Gose ore gwasiboka, onye na obokungu gwateba siboka aye Aye tera ntoche ki. ase origereretie otagoteba bono nkogambirwa. Terekera abwo lakini nabo oragamberwe, tomanyeti. Aye naki oroche ngokora nkoenda morangerie ndangerie abanto gose nkomochiera rioka iga bweka. Bono aye genda aye bweka, kwana nere ng'oora, goika agotegerere, eh mbuya enchera ogokora egasi, oba oba gwasusire eraundi eye. Aya, gochaka korengereria ebirengererio buna abana nabo barache buna twaba abanto, ochake gosabu chisukari, chisabuni, bono Naende tobokerete emaa. Goika chitoke. Tiga natirimboka nkaete nabo bare maate aria na beste, mpaka gose nimokwanere iga, kagwancha ntogocha nonye nainwe nabo mokobatororokania amagoro iga, nchake rende kwebanga. Okore, ah inche nataka ndagita igaa chiombe nchire chibagorete igaa, ntagete ndaragita iga ndosie orobago buya iga nari chikorisia buya, nchikonya gosoa gochia mogondo. Abwo mbuya gwakora, omanyete moranye goetana na abanto iga igoro ye chi chindagera, aye tiga morore. Naende onyore nakire omonto ebeti bosa. Yeah. Sawa sawa, Tororane. tororane, okay. Inche nosoro ntomaete buna twebangete. Mwebangete ng'encho ki? Eh-eh, bono aya ayio naro akorusia bosamaro mpaka iga iga bono mambia iga. Tori gotaka komanyera omonto nonya naki abogete. Ase nindoche nobogete buya nki naende nkobora. Kwarambori nonya naki nareire, kwamanya gochaka ebitina. Kwanza ekero ng'a nkorare egasi buya. Gasi ki omineti gokwana? Nabori ngokora are egasi buya ng'iraneri, nakoboria ebiswali Egasi bitaiyo. ngokora tore buya. Ee. Nki nki ntararore amachibu iga? Amachibu ki otagete korora? Amachibu ntagete korora. Tindakobwata buna omineti. Ngokora are egasi buya, kwaigwa bwango na gose omotino gwacha nki. Ayio aye naro agosumbuete, aye yaa amachibu ao ng'ai are nyarore. Machibu ki aya? Onye onye ntatigete ebinto nare gokora ngacha gokorenda nomanyete, onye tari inche nangorora ase ore bono Kware iga. gontiga, nki kware kondendera? Ma tiga obochinga, inche ngerete ore ase ore bono iga. Nkiogerete. Ase eng'encho onye ndii nasogete nanga nachiete kare nanga bono nigo ochandegete ekenyoro kera omonto anya korigerigwa buna. Ee na inche nabo nare kwerigeria omogaka ng'ende, aye eki ngegochanda. Bono otama, geutere gekobambokera. Nabo igo, ndoche nomaete. Bono gwachakire kong'isaransera korwa omotwe igoro. Nabo ere igo. Oo, noo twaikanirie abwo tari bo? Ng'ai mwaikire ng'ai mwaikanire riboti nagotometie title deed? Nagamba na osoro bono mambia, namotebia agende bakwane na makumba, noo agenda tarairana. Bono akare baka bono iga? Tindamanyereri ngai are chinsa echi. Bono iga akoenda ochia komenya ase rimo? Eki ngegochanda nagenda ochia koboria. Yaani inwe yaani nimotagete mogenderere koba abasomba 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 ere enga mogoakana. Ekero mwakorire ekero mwachire mwaremire mwaremire mwatorire chichae chire enga mogoakana. Ekero omotienyi oerire chiribu ibere tokoegwa. Baba Nyasae one nakure, chiribu ibere, inche kore nonya na egesindero obeke. Echi egasi gose nachi echi tokoegwa. Egesi inche kore gaki Nyasae one nakure, bono inki konya nkogosomia. Onye ndi naye kwarenge omong'aini ango kwanyorire oyogo naye mochandani. Amang'ana aya inche okonyora nakoera ase iga, onye ndiri narigetie omonto ong'ende, omanye emebango yane iga eteneine ase eng'encho yaye. Totigane aye bono obogima Naye bwaito kwagerete emebango ntogenderere. yane eteneine. Totigane, mbuya tore intwe, nonya narigia oyogo ogende. Bono gaki Nyasae one, inki gose narigereretie, bono omosacha otabwati nonya na obongo. Ng'o ogotebia tabwati bongo? Yaani momura omwabo amenyete rinyomba rinene rinene, inwe momonyete, omanyete obo nobweri bwe chiombe? Yaani omobere ogocha korwa aria riko imokia iga eke omote obe! Aye Ng'e ng'e nyanche. ng'e ekerama ekiairwe bono gaki Aye nki eke mwago gaki ngaiere Nyasae toyerere one gose mwa nakure. tata bado ore. Kwarure oo? Intwe ntogendererete kwebanga naye nagotebirie nkwebanga tore. Gaki ye Nyasae one, inki bono ngokora? Eh. Ngokorusia aba na. Naye rigia oyogo naye mochandane. Gaki gaki Nyasae one, aya namatemo amanene. Ayee, yaani oisaransete, rikaire okonywa usiku igaa, yaani abanto bande na echae bakonywa esukari ebekire amabere achiete omata, inche timanyeti tindochi gose noigorete maiso ao. Inche tindi banto bande, inche egesare na osoro Igora ntoigwanaine. amaiso ago, igora iga bori iga orore. Inki otete bono ondore? Ntaibo bono ondore. Yaani aye nkonya korora nonye oria enchera amenyete, tafadhali bwatereria estory nyebwatereri kabisa, inche ki naki egento gioka ndoche bono iga, nimbwate omobango nero, sawa? Sawa nakoigure. Bwatereria estory eywo etaito ti tafadhali, onye gotagete onye gotagete ntogo onye gotagete obobe naye please, ebwatereria omo bwatereria estory eywo etaito deed, otherwise kende enkio ngochi korengereria korwa. Tonyoreti etaito deed nabo okogenderera komenya igaa. Noche nyomba eye buna ekororekana? Ee nakoigure aye tigana na Omanyete gose enyomba bono. otagete orie buna ebirombe eta chinsona, yaani inche gaki gaki nkai nagosete gose. Yaani chintaka ntokinete kine gaki nachire koreta gose noigore amaiso, ta ko igoro nonye na omogaka oywo iga amaiso. Naye nyora oyogo omoigore amaiso. Ngochandera inche, onye ki ebiasi inde. Ebiasi mbiyo, genda orosie. Eke ebiasi inde inya okong'eresa ebinto bitaiyo. Genda Morigie ase orosie. mokore igo moroche ng'a nomogeni narenge iga iga. Bono gaki nki eke? Yaani bono egeita mbabwati, yaani onye gokuna. Wa, baganchandekerera, ning'usigete obogima bwane naende ning'ancheranete konywa omonwa osoro.